when we come back, up next is ASEAN interview. Stay tuned for a very fascinating Q&A. Stay tuned. Ladies and gentlemen, as you all can see that there are many traveling agencies in Thailand now. However, there are just a few companies where they offer a special treat for Islamic customers. And today we have an important appointment with the second generation of Wongsawad Tour, which is the biggest Islamic traveling agency in Thailand. So please come join me to see them inside. I'm now with our special guest today. They are the second generation of Wongsawad Tour, Mr. Suthinan Wongsawad and Kun Siti Hayat. Sawasdi krab. Sawasdi ka. Thank you so much for being here with us today. Our pleasure. First of all, I would like to ask, how did you start your traveling business? Wongsawad Tour was founded by Mr. Nan Wongsawad, which is my father, somewhere in 1990. So, at first, we started from van current service. Yes. And then later we expand it by bus rental service. And finally, we grow its business traveling under the name Wongsawad Tour. Okay, so you basically start with a van rental and then it moved a little bit forward by giving a bus rental before moving to the traveling agency. Yes. So, and could you please tell us who are your main target customers at the moment? Okay, basically our main target customer is Muslim client, because as you know that our company is a Muslim company. So our intention that we want to focus more on Muslim client, because can you see nowadays, right, it's rarely to find Muslim company which is traveling. So because you know, like Muslim client is like quite particular in some, like in terms of food, you know, like accommodation. Yes. So we really focus on this. But anyway, we still like accept for non-Muslim as well. Okay. ครับสำหรับจุดเริ่มต้นของวงสวัสดิ์ทัวร์นะครับก็เริ่มจากการที่บริษัทเนี่ยเปิดให้มีการเช่ารถตู้นะครับแล้วต่อจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาเป็นมีการเช่ารถบัสก่อนที่จะเริ่มทำเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอย่างเต็มตัวครับซึ่งสำหรับลูกค้าหลักๆนะครับนอกจากจะเป็นประชาชนทั่วๆไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นมีชาวทั้งไทยพุทธแล้วก็ไทยมุสลิมนะครับซึ่งบริษัทวงสวัสดิ์ทัวร์เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเอ็กซ์เพรสเลยในการที่จะจัดหาสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับชาวไทยมุสลิมของเรานี่เองครับ And could you please tell us the destinations that you offer? Do you offer destinations in Thailand only, or you also offer other destinations in other countries? Well, at beginning, we focus, in Thailand, right? We we visit several places in Thailand. Later on, we got requested by our customers that they request to, travel, outside the country. So, our first place, we went to Malaysia. That's Malaysia. our first place. Yes. So you bring Thai customers to Malaysia. Yes. Okay. Yes. And what other countries do you also offer? We have like Indonesia, we have like Singapore, we have Vietnam, we have Laos, and then we have Japan, we have Korea. Yeah. Okay, so you basically begin by offering the countries
which is very near Thailand, for Yeah, example, exactly. Singapore, Yes. Malaysia, Yes. Indonesia, and then you also have other destinations as well, as Yes. South Korean, and South Korean, Japan. yeah, and Japan, yes. Okay. And do you think what are the difference between bringing Thai customers to those countries? What makes it different from the other traveling agency? Okay, you mean in terms of customers or ourselves? Your company. I mean, our company. Basically, when we do when visit several places in many countries, so we face yeah, of course, each country they have their own a different style, different culture, different language. So the main thing that we focus is maybe language. It's a barrier there because language. Okay, let's for example Malaysia, right? We went there. We have to know English because majority there they speak English. So if we don't know how to speak their language, of course, so we need to speak with them with English language. Yeah, and then other countries as well Japan, but Japan is not that good in English, so we have our own guide there. Yes. So they just speak in their own language. Yeah.ครับสำหรับวงสวัสดิ์ทัวร์นะครับก็คือเริ่มจากการที่นำนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับไปยังประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะครับยกตัวอย่างเช่นประเทศสิงคโปร์นะครับแล้วก็มาเลเซียแล้วก็เป็นอินโดนีเซียนะครับแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการออฟเฟอร์สำหรับกลุ่มลูกค้านะครับให้เดินทางไปในประเทศต่างๆมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นประเทศเกาหลีใต้นะครับรวมไปถึงญี่ปุ่นเองซึ่งก็ได้เรียกว่าได้รับการรีเควสต์จากลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่อยากจะไปท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เปิดประสบการณ์ที่พิเศษกว่าเดิมครับสำหรับจุดเด่นอีกอันนึงเนี่ยที่บริษัทวงสวัสดิ์ทัวร์เนี่ยก็คือการเลือกใช้ภาษาครับก็คืออาจจะมีไกด์ท้องถิ่นด้วยรวมไปถึงภาษาที่ทางบริษัทเนี่ยให้ความสำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไกด์เองในการที่จะนำลูกทัวร์ไปในท้องที่ต่างๆครับ And talking about the Islamic traveling agency, do you think that they have any particular things that you should be aware when bringing the Islamic customers to other countries? Well, I think that make us different from the rest is because we focus more in particular thing because our main client is Muslim, right? So as we know, Muslim people they have their particular focus. So the first thing will be food. Yeah, we focus the halal food. Yes. Yes. Then when we bring the customer Muslim from Thailand to another country, we must to choose the Muslim restaurant first, and then we choose the another thing. Welcome back to the ASEAN interview. You just said that apart from the Malaysian customers, are there any other customers, Muslim customers, that you normally offer a traveling tour? Yes, we do have Middle East country from UAE, United Arab Emirates. They come to Thailand to do medical checkup. Yeah. Okay, so it's another part. Yes, of it's the not just traveling. Okay, so they've come with the intention to do the health checking up. Yes, The exactly. most popular in check-up in the hospital, the Bamrungrad Hospital. Yeah. Okay, Most popular. and what do they do? I mean, when they come for a medical check-up, and then do you offer any special thing for them? Yes, exactly. After they do, their medical checkup, then we bring them to visit several places in that places. We went to Pattaya. So you mean the patient or the patient's family all together? All together. It's not Altogether. actually patient that's very serious. It's a critical okay. case, but they just come to do checking up for their health. Because Thai is very famous in terms of medical. Yes. Because our doctors are Yes, specialized in yes, many fields exactly. of medical Yes. And stuff. one thing, the service mind. The Service mind. Service mind that Thailand have
service my very good. Very good. So you saying that people in Middle East like to come to Thailand first for the medical checkup, Yes. and then you also after the program you also give them a chance to go to other places Yes. in Bangkok In as well. Bangkok. Yeah. Okay, and what kind of thing do you normally do? I mean, You mean like we bring our customers to? yes. Okay, we bring our customers to like the Kanchanaburi, Kanchanaburi, and then once we bring them to like floating market. Floating market. floating market and Okay. also safari world because they love to like watching animals. Because some children also come children, along with because them. they come like group of family. Yeah. Okay, and for the Middle East customers, do they have any limitation in terms of traveling or food or things that needs to be taken care differently? Yes, they have. Yeah, because at the limitation of time, like they just visa for the Middle East is just 20 days. So short period it's of very time, short. Yeah. okay. So they just spend time just a little bit. I mean, just a few days. And okay, about the food, one more thing that they really, serious. Really particular in the food because right, Arabian people they don't eat food which is not their food. They just okay. eat like my food. So we need to okay. bring them to like To places particular, that to provide yes, particular exactly, restaurants. yes. Okay, so it's a little bit more advanced than other Muslim Yes. customers. Okay, but you also have to provide all those things for them, right? Yes. ครับสำหรับกลุ่มลูกค้ากลุ่มที่2นะครับนอกจากกลุ่มลูกค้ามุสลิมยกตัวอย่างเช่นจากมาเลเซียหรือว่าจากอินโดนีเซียนะครับก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่มาจากตะวันออกกลางครับซึ่งโดย target หลักเป้าหมายหลักของกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะครับก็คือการที่จะมาตรวจสุขภาพที่ประเทศไทยนะครับเนื่องจากการแพทย์ของประเทศไทยเนี่ยก็ได้ขึ้นชื่อว่ามีความทันสมัยนะครับเมื่อรวมกับ Service Mind ที่คนไทยมีแล้วเนี่ยก็ยิ่งทำให้เป็นที่ประทับใจของชาวตะวันออกกลางครับแต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เรียกได้ว่าต้องมีความระมัดระวังเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องอาหารครับที่อาจจะต้องมีความให้ความสนใจมากเป็นพิเศษมากกว่านักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆนะครับนอกจากว่าชาวอาหรับเนี่ยก็จะสามารถกินอาหารที่เป็นของเรียกได้ว่ารสร้านอาหารหรือว่าเป็นอาหารอาหรับแท้ๆโดยเฉพาะอาจจะเหมือนไม่ใช่จำเป็นว่าต้องเป็นฮาลาลแต่ว่าจะต้องเป็นอาหารอาหรับเลยซึ่งอาจจะยังมีไม่มากเท่าที่ควรนะครับในสถานที่ต่างๆในประเทศไทยฉะนั้นเนี่ยเมื่อนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้มาก็ทางบริษัทก็ต้องให้ความสนใจมากเป็นพิเศษครับAnd talking about the upcoming ASEAN in next year, do you think that would it be beneficial for your company in any ways? Well, yes, I guess because we as a traveling country, we do visit a lot of places in Asia. So for next coming Asian, right? I think we can just gain some benefit from them, like in terms of we can just like advertise our company, gain a lot of like client from, outside there from different country. Yeah. So that could benefit your could be company in benefit, some ways, yes. right? ครับสำหรับการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนในปีหน้านะครับเรียกได้ว่าสิ่งที่อาจจะเป็นจุดเด่นหรือว่าเป็นจุดขายของบริษัทนะครับก็อาจจะเป็นชื่อเสียงที่มีการบอกกันปากต่อปากนะครับในเรื่องของคุณภาพทัวร์แล้วก็ความใส่ใจที่มีให้กลุ่มลูกค้าเฉพาะทางยกตัวอย่างเช่นชาวมุสลิมนะครับที่เรียกได้ว่ามีการจัดอาหารแล้วก็ที่พักนะครับที่เรียกได้ว่าตอบสนองความชอบเฉพาะทางอันนี้ครับก็อาจจะมีในเรื่องของการประชาสัมพันธ์แล้วก็การท่องเที่ยวในที่ต่างๆที่อาจจะทำให้มีความสะดวกมากขึ้นแล้วก็มีการโปรโมทบริษัทได้มากยิ่งขึ้นครับ And talking about our Thai customers, when they go to other countries, do you also have to provide anything special for them? Exactly, yes. Before we go to another country, we must do survey first. Okay. Survey about the restaurant, Muslim food, and the hotel, car, everything. We go to the survey first, and then we come back to Thailand to presentation to the customer to show the picture, something like that. So you basically go to that particular place before bringing your customers there to see if everything is all right, right? And for example, in Japan or in South Korea, do you have any difficulties when going to those countries? Is it difficult for Muslim customers or that's no problem? Well, as
he said before that we need to go there first to do like some survey, right? So basically when we went there, so it's not that much difficult because most Muslim client, we just like for the food, right? We just eat like seafood is most of the times there. Okay. Yeah, because that's, we can say that it's no choice, so we can just eat seafood, but it's quite okay because our client is just enjoy, so they're not much about that. Yes. But if you go to some other countries, for example, Malaysia or Indonesia, that would be much easier. Much easier, yes, that's because right. there are Yeah. many restaurants and hotels that provide specifically for Exactly, your target customers ครับสำหรับกลุ่มลูกค้าชาวไทยนะครับที่เรียกได้ว่ามีโอกาสออกไปท่องเที่ยวในต่างประเทศนะครับยกตัวอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นนะครับเกาหลีใต้รวมไปถึงอินโดนีเซียนะครับแล้วก็มาเลเซียเนี่ยสิ่งที่เป็นโจทย์สำคัญของบริษัทก็คือความสะดวกสบายแล้วก็เรียกได้ว่าทุกอย่างจะต้องอยู่ในความปลอดภัยครับโดยที่เราจะมีทีมงานนะครับส่งไปที่สถานที่นั้นๆนะครับก่อนเพื่อที่จะดูแลความสะดวกต่างๆในเรื่องของร้านอาหารในเรื่องของโรงแรมแล้วก็การเดินทางต่างๆนะครับว่าจะต้องมีความสะดวกสบายที่พร้อมเพรียงแล้วก็เหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าดังกล่าวครับก็เรียกได้ว่าไปดูในสถานที่ก่อนที่จะนำมาพรีเซนต์จริงเพื่อที่จะไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังนะครับ Since your company has been in the traveling business for over 25 years and what do you see yourself in the future would you expand your market to any particular countries or particular customers? Well, yes, we have our plan for futures coming. Our plan is to bring our customers, I mean Thai customers, to several places, I mean several countries that we never been before, such as to Philippines, Philippines, yes, and Maldives. Maldives. Because we survey the Maldives have a lot of the Muslim, about 99%. Oh, 99% of popularity. Okay. And why Philippines? Philippines because we never go. We never been there before, so okay. it's quite new for us. So we just want to try. Great. And what about other customers, foreign customers? Would you like to focus on any particular group of foreign customers? Yes. Yeah, maybe in the futures coming, we would like to focus on Malaysia, Malaysia. Indonesia, Indonesia. yeah, Singapore, to bring them to our country. Yeah. Okay. And do you have any particular plan that you also have to go to those countries to introduce yourself in some way? Yes, we do. Want to the Kuala Lumpur to give the promotion the Malaysia country to promote your company there, Yes, right? exactly. Okay. ครับสำหรับการที่วงสวัสดิ์ทัวร์นะครับก็ได้เรียกได้ว่าคอยอยู่เบื้องหลังการดำเนินการทัวร์นะครับมาประมาณ 25 ปีแล้วจุดเด่นหรือว่าสิ่งที่ทางบริษัทเนี่ยมองไปในอนาคตก็อาจจะเป็นในเรื่องของกลุ่มลูกค้าใหม่ๆแล้วก็เป็นกลุ่มประเทศที่อาจจะเรียกได้ว่านำเสนอกลุ่มลูกค้าคนไทยในการที่จะไปเที่ยวนะครับยกตัวอย่างเช่นประเทศฟิลิปปินส์นะครับหรือว่าอาจจะเป็นหมู่เกาะมาลดีฟนะครับซึ่งยังไม่ได้มีการจัดทำไปนะครับแต่ว่าก็คิดว่าเป็น2 ที่ที่มีความน่าสนใจเพราะว่ามีความพร้อมในเรื่องของอาหารแล้วก็ตัวประเทศเองเนี่ยก็ยังมีเรื่องราวแล้วก็มีวัฒนธรรมที่เรียกได้ว่าอยากให้คนไทยได้ร่วมไปสัมผัสนะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าต่างชาติเองทางบริษัทเนี่ยก็ได้แจ้งไว้แล้วว่าก็อยากจะจับกลุ่มลูกค้ากลุ่มมาเลเซียนะครับแล้วก็อินโดนีเซียโดยการยกตัวอย่างเช่นไปออกบูธนะครับแนะนำบริษัทต่างๆเป็นการเชิญชวนให้กลุ่มนักท่องเที่ยวเหล่านี้เข้ามาเที่ยวในสถานที่ในประเทศไทยนะครับได้แนะนำวัฒนธรรมรวมไปถึงอาหารรวมถึงความเป็นอยู่ของชาวมุสลิมในประเทศไทยว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ And since you have mentioned that you have been working in the international field for the traveling agency, for example, if you have one group of customers who half of them are Buddhist and half of them are Muslim, how would you manage to handle that? Well, the easiest thing for us, like we just find a place which is they provide both food. I mean, Okay. both section for Buddhists and also for Muslims. So that's not much difficult. So we just like divide them. Okay, for the Buddhists, you just go to the right side, and for Okay. the Muslim, you just go to the left side. Yeah, The restaurant. yeah, it is quite Okay. easy for us. Yeah. So you basically separate customers Yes. according to their beliefs and the food, The food, yes. which is quite important, right? Yes, very important. Very important. And what about other things? Since you've been working with people
from many countries. And is there anything that you should focus specifically when bringing people to other countries? Well, yes. They have several things that we need to pay attention more. For example, like Japan and South Korea. Yes. Because when those client is enter our country, they don't need to use a visa, so it's quite like easier for them to enter our country. But some people they just like take opportunity to enter our country illegally to do like some work. Get job there. So see. it's not that good. So we need to pay more attention here. Yeah. So the trouble would be to your company Yes. if you go Exactly. and like allowing other Yes. people to Yes. go to that so country we illegally. have to be like quite strict in this particular thing. Yeah. I see. That is quite dangerous thing Yes. to do. Very might risky be, for you. yes. ครับสำหรับการที่เรียกได้ว่าบริษัทวงสวัสดิ์นะครับก็ทำงานอยู่ในบริษัททัวร์มาเป็นเวลานานนะครับสิ่งที่เป็นจุดที่จะต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษในปัจจุบันก็อาจจะเป็นการที่นำนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับเข้าไปเรียกได้ว่าท่องเที่ยวในบางประเทศยกตัวอย่างเช่นเกาหลีใต้นะครับรวมถึงญี่ปุ่นด้วยเนี่ยซึ่งอาจจะมีการลักลอบเข้าไปทำงานนะครับโดยการที่ใช้บริษัทเนี่ยเป็นเครื่องมือในการที่จะนำเข้าไปสู่ประเทศนั้นแต่เมื่อพอไปถึงประเทศนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการหลบหนีเพื่อที่จะนำไปทำงานที่ผิดกฎหมายต่างๆทางนี้นะครับทางบริษัทเลยก็ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษในการที่จะคัดกรองบุคคลต่างๆนะครับในการที่จะไปประเทศเหล่านั้นนะครับซึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเป็นการทำผิดกฎหมายแล้วก็อาจจะเกิดผลเสียต่อบริษัทด้วยครับ Well, I think we have learned a lot from your experience in the traveling agency today, and I would like to say thank you very much for your time. Okay, ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ครับ What we have learned from our special guest today is that when you do a business for a very niche market, you have to pay much attention and you also have to be very considerate when working with any small details in order to achieve the international success. And that is a wrap for today. Please stay tuned for what challenge we're going to bring you next week. For today, สวัสดีครับ